Anbiya. Assalamu alaik. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Assalamu alaik. Assalamu alaika. وضعت الحبيب، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه محل القيام. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلوا على النبي محمد. صلوا عليه. Ngèrèng dâ' sadhâjâ jamaah. Ngèrèng dâ' sadhâjâ jamaah kaum muslimat, utamaèpon sè bâdâ è tempat ka'dinto, jhughânan kaum muslimin sè bâdâ è lowar maupun sè bâdâ è po'-compo'. Sempattaghi bhâdhân kaulâ ajunan ngadek ngormat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng dâ' sadhâjâna, tundu'aghi sèra kaulâ ajunan ka atè kaulâ ajunan sadhâjâ, sopajâ atè ajhâr nyambhung dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sopajâ atè bisa nyambhung dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui mahallul qiyam ka'dinto. Karna Rasulullah è sa'at samangkèn sakejjhâ' aghi' bhâkal rabuwâ ngoladhi ommaddhâ sè penno kalabân dhusa, ngoladhi tuan rumah, ngoladhi hajat-hajaddhâ tuan rumah. Samoghâ sadhâjâna kalabân barokana Allah, kalabân syafa'at Rasulullah, kaulâ ajunan sadhâjâ bisa ngarassa'aghi karabuwân Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا حبيب الله. خذ بيدي قلت حيلتي، ضاقت حيلتي، أدركني يا رسول الله. الله. خذ بيدنا قلت حيلتنا، ضاقت حيلتنا، أدركنا يا رسول الله. أدركنا يا حبيب الله، يا نبي. عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك يا رسول الله، صلوات الله. بالسراء. Nabi Muhammad. Rabbi khalaq Taha min nur fihi ihtiram fihi ihtiram nadahu aqbil ya Mukhtar. Antal amin, antal amin. Rabbi khalaqta min nur fihi ihtiram. Lamma rtaqal Baital Asareng. Ma'mur. Shalla imam. Shalla imam. Lamma rtaqal Baital Ma'mur. Shalla imam. Shalla imam. Wa qad dana. Min rabbihil Bahil jalil, al-bahil jalil. Rabbi khalaqta min nur min qiram, min qiram. Nadahu aqbil ya Mukhtar, antal amin, antal amin. Shalla ala Bahil anwar. Ainil yaqin. Ainil yaqin. Shalla ala Bahil anwar. Ainil yaqin. Ainil yaqin. Nadahu aqbil ya Mukhtar. Antal amin, antal amin. Rabbi khalaqta min nur fihi qiram, fihi qiram. Nadahu aqbil ya Mukhtar, antal amin, antal amin. Padhâng bulân, padhângngè kaya rèna. Rembulâne sing awè-awè. Padhâng bulân, padhângngè kaya Rame-rame rebutan warisan. Ana' putune rame-rame rebutan warisan. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin. Adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Habibi ya Muhammad ya sadiqan bil wa'di ya Ahmad ya Muayyad ya habibi minal fardis samadi. Habibi ya Muhammad ya sadiqan bil wa'di ya Ahmad ya Muayyad ya habibi minal fardis samadi. Habibi ya Muhammad ya sadiqan bil wa'di ya Ahmad ya Muayyad ya habibi minal fardis samadi. Habibi ya Muhammad ya sadiqan bil wa'di ya Ahmad ya Muayyad ya habibi minal fardis samadi. Ya sadiqal ma'ali. Ya dzal maqamil ali. Ya dzal maqamil ali. Ya man habbahu Rabbi bi thayyibil af'ali. Ya man habbahu Rabbi bi thayyibil af'ali. Habibi ya Muhammad ya sadiqan bil wa'di ya Ahmad ya Muayyad ya habibi minal fardis samadi. Habibi ya Muhammad ya sadiqan bil wa'di ya Ahmad ya Muayyad ya habibi minal fardis samadi. Ya man saraita lail ma sahiban Jibril. kaodi'ân sè salalu asokkor. Ya Rabb. Rabbi syakirin. Wa tawaffana muslimin. Allah. Nub'ats minal aminin. Fi zumratis sabiqin. Ya Rabbi bil Mustafa. Para nyèng tarètan. Maqasidana. Allah. Wa ufi. Tanèyan sè penno kalabân aèng soca sè ècèpta ajunan, ya Allah. Pasalamettaghi. Ya Allah, sè andi' tanèyan dhâri bâlâ musibah ajunan, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, ya Rabbal alamin. Ya mujibas sa'ilin, ya bisaqwatihil jabarut, ya man biyadihil malakut. Dhâddhiyâghi abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Rasul. Rombonganna ajunan sè ngèrèngnga ajunan paghi', ya Rasul. Dhâddhiyâghi pangèrèng ajunan sadhâjâ sè hadir, ya Rasul. Sapora'aghi dhusa-dhusa abdhi dhâlem, dhusa-dhusa rèng seppo abdhi dhâlem, dhusa-dhusa na' poto abdhi dhâlem, ya Rasul. Dhusa-dhusa ghuru abdhi dhâlem, ya Rasul. Napa ghi' èolatè sareng ajunan, ya Rasul? Kalabân olokna ajunan, kalabân dhikana ajunan, ya Rasul. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kèrana ècokopaghi saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ pribadi. Sobung manossa sè samporna namong sè andi' kasampornaan Allah. Bilâ bâdâ dhâbu sè korang saè nyo'ona pangapora, bilâ bhâghus ka'dinto ampon dhâri Allah. Wa akhiran, ihdinas siratal mustaqim. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.